Ebini. Nabalishumi elinababini. Ne-12 yabafundi. Xa badlayo. Xa badlayo. Wathi inene. Inene. Ndithi kuni. Yes. Omnye kuni apha. Omnye apha kuni. Uya kundingcatsha. Hey! Omnye apha kuni. Enkosi yam. Omnye apha kuni. Yeah. Omnye apha kuni. Khona umoya asalungenile. Jesus. Jesus. Qhubekeka funda. Baza bebuhlungu kakhulu. Wena lo moya wenyoka selukuxoxele namhlanje lithuba lakho lokokuba uguquke lo moya unikwa le second chance. Oh Jesus. Baza bebuhlungu kakhulu. Hey! Baqala ukuthi kuye bonke ngabanye, ingaba ndim yini na Nkosi? Hey! Waphendula ke yena wathi othe nkqu nam isandla esityeni nguye lowo uya kundingcatsha. Jesus! Verse 24 unyana womntu uyemka okunene njengoko kubhaliwe ngaye, kodwa ke yeha lo mntu unyana womntu angcatshwa kuye. Ngekumlungele ukuba ebengazalwanga lo. Ngakukulungele ukuba ungakhange ushunyayezwe ngoYesu ukuze wena usiphakamise isandla nawe uthi uzalwe ngokutsha. Yeah! Ujikela ibandla likaNkulunkulu kulingcatsha. Akudlalwa ngumzimba kaKristu lo. Oh Jesus. Andithatha noba ukhona noba awukho. Yeah! Le ntshumayelo ayoyalapha entateni yayahlabathi. Yeah! Oh Jesus. Akudlalwa. Verse 25. Waphendula ke uYuda lowo wamngqashayo wathi ngaba ndim yini na Rabhi? Athi yena kuye usewutshilo. Sithina sakho isazela. Oh Jesus. Zingaphi izinto ozenzileyo ebandleni likaNkulunkulu? Woo! Ay Nkosi yam. Lenzani ibandla? Verse 26. Bakubona ukuba bayadla ke uYesu wasithatha isonka. UJesu wasithatha isonka. Wathi akusisikelela waqhekeza. Wathi akusisikelela waqhekeza. Wanika abafundi. Wanika abafundi. Wathi thathani nidle. Siphi isitulo sami? Wathi thathani nidle. Ngumzimba wam lo. Ziyaphuka izinto. Wathi uJesu, wathini uJesu matyeni? Bakubona ukuba bayadla. Khawuleza. UYesu wasithatha isonka. Wena uhlaphulukile ngenxa yelizwi okanye ngenxa yenhlaphululo eyenziweyo namhlanje, ngenxa yentobeko eyenziweyo namhlanje, izodla nalo itheko. Oh Jesus. Wathi akusikelela waqhekeza wanika abafundi bakhe wathi thathani nidle. Yabafundisisani ngaphambili. Yes! Nizothatha amadoda ninike nabantu ukuze nabo bahle. Wathi thathani. Nani madoda le ndaba ithatheni. Thathani le ndaba sondelani bandla. Wena phakamisa ingalo yakho. Wena isazela sakho. Sithi angeke ngihleke, angeke ngilimaze umzimba. Ewe ndiyivile loo nto futhi ndanikwa nethuba loguquka. Kudala iphakama ndingene, kudala ndilimaza okokuba mandihlebe ukuba mandilwele bandla. Namhlanje ndiyaphumana nezo zinto. Ngoba ndifuna ubheka ezulwini. Ntliziyo yam hlala ihlambulukile, ntliziyo yam isaligcwaliswa nguMoya Ingcwele, ntliziyo yam ifuna usebenzela uThixo. Ndiloko ndibhabhatizwa ngamandla kaMoya Ingcwele, ndiloko ndinekonekshini noThixo, ngoba ndifuna ntonye entliziyweni yami, mandigcwaliswe nguMoya Ingcwele ngalo lonke ixesha. Kutheni mna ndihambe emva enkonzweni? Kutheni mna ndingayiphili intsindiso? Ndingowayetheni mna? Kungenxa yokuba uJesu kuthe wazithabatha wazisusa izono neziqalekiso. Kutheni mna ndingathe ndithungi, ndithandaze, ndiqhophozele? Kutheni mna ndingathe ndixhotyiswa zinto zikaNkulunkulu? Phakamisa iingalo zakho. Iyaqhelisa, iyaqhelisa, athathani madoda. Thabathani. Iyaqhelisa, iyaqhelisa. Thabathani. Iyaqhelisa. Thabathani. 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 Thatha imayiki nawo, thatha imayiki nawo, thabathani lihle, thabathani lihle, thabathani lihle, thabathani lihle, thabathani lihle. Kunekela, uyadliwa lo mzimba, uyadliwa lo mzimba, abawudlayo lo mzimba, bazawuvika kaThixo, abawuva amandla kaThixo, abawudlayo lo mzimba, bazawuva amandla kaThixo. Khona, khona, Bayalithatha, sela, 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 seligazi, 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 seligazi.